Obedo pe ento ret tye. Ret tye, jo ma dano tye i ot yat. Ber tutwal lutuwa lwak ma wun wuneno Lakwed TV, an ladit Ben atye i atyak ka ma peko otimme iye man amony ma inongo ni lupacilo gubino ci gugoyo odi pa lupacici ci guwango odio nicakke i but gudi ki yung anyim wek awacci icakke i yo ma cito i fam obino kwede naka cok i kilomita ma romo kilomita adek nyo bene angwen kulu ma ot kiwango ducu ki i teng gudi lakucel man ma kunyango ci man kobedo eni ma wan watye ka ka eni inongo ni odi tye ma kigoyogio liweng kakany ma wun bene wuneno wan wawoto ki lawot acel ma en bene tye latin atyak kakany ci angeyo ni kadi ka bed ni nongo gin mutimme-ni pe otimme i area ma megi gin ango ma in iwinyo ma gwok otimme ki kakany? Lutwa gin mutimme kany-nyi gin mo me lara ngom ma i kin kaka ma gilwongo ni jo mua ki pa bor ma gilwongo ni pa bor gitye i loka yugi ma gubino i pa cilo ka mo ma gilwongo ni oduto en aye gin lucici-ni gubino gitye ka mito diyo lupacilo kany. Gin mo ma gicako lok iye con ento olingogi anywar en obedo tye dit omiyo tin peko eni tye ka bino ma walego ni ka twere gibed piny gilok caid aryo weng giye gin moni marac gilok iye wek ber bedo lokke obed tye madwong. Ada lutwa eni lucici gubedo kany gire dong pi kare mo ento pe lac ento gitye ka diyo lupacilo lok ada konyo dano ma inen lupacilo okeco iye dong pe me racce iwinyo ni to obedo pe ento giwango odi gibalo jami ma eni pe gin ma onongo myero otimme kit eni ento dingo obedo tye dwong ret tye jo ma dano tye i ot yat. I Health Center 4 me Atiak kany dano tye iye lok eni opic mo keken angeyo ni dong dwong iye opic pa LC3, opic pa LC3 Sub County, Town Council wa i opic pa RDC lok tye iye case eni tye iye mapol dong ngo myero gibin gilok wek okony dano iye meno myero wamito dano ka twere dano obino gilok wek giye ka giwaco irac ci pe myero gidagi ento kit eni giwek obedi. Man gangi ma atye neno eni lutuwa gangi ma pud owang lawor en man ma dong oru tin ki nino dwe 18 me dwe me abicel mwaka 2024. Ngeyo ngo ma kilaro ki ngo ma pe dong kilaro tek pien pe tye caden pa gin mo ma wan watye ka nenone muwang kakany ento cal ki gin ma bene ca ma dong onongo mac o ki ka eni onongo dong gwok romo bedo ni dano ma i paco kany gungeyo komgi ci guao man eni dong weng tye i kin labik. Ot gweno tye nono gweno bene peke dyekal tyen lokke ni. Nongo cawa obedo ma romo ma dano oa ki i kabedo man. Man dong gang ma dong odong obur ma ka ce inen gwok dong ngom pa lupacilo dong bidok botgi ci nongo bidok botgi dong ma lubbe ki gin mutimme kakany. Dong jirani ma gitye i but gudi lakucel-li kono, kwo ma meggi obedo tye nining i cawa ma jami man timme? An akwanyo karena me penyo nyig dano aryo wek kong gutit bot an ngo kit ma gin gibedo kwede i kare ma jami man tye ka timme, onyo kadi ka ce inen gitye ki lok mo ma gin gingeyo. Wan bene gin otime otyeno en ma piny poto poto-ni. Onongo gine ni kacokke mo tye i Ongulwa kunu, dano ocito iye kunu, dano omol mapol. An lawor wabedo ci waneno mutoka cako tingo dano ocito Gulwa, ka mutoka oyeko dano weng kare girwe kacokke wan pe wabedo ki ngec pe kiwaco iwa pe waniang. Dong kono giloko ngo kunu RDC ni obino iye? Dong ki kunu otyeno dong dano dwogo i kunu ni dong. Cawane bene ere ci waneno mere dano ocako bino gudogi piny cingi kunu gingwec ma guo ryerye waneno mac ocako duny i ot moni me tum ca piny ca. Odi kicako wangone ki i kany cito kwede nakana wa i kona ca. Ci wan ducu wao ki ngwec. Ngo mutimme kunu dong wan pe wangeyo kit lokke giloko kwede weko mac oito obino ki ito wango piny wan pe wangeyo. Ci wan ducu waringo ki lworo pingo pe giwaco iwa. Wan dong ki lworo kany bene waa wangweco tung poto ceng gin mo ma wangeyo tyen lokke matir wangeyo kong. Wabuto i lum wadwogo odiko eni eni jami mukene bene weng pwod ogak i lum jami ogak i lum man wangwa bene weng tye ni wangeyo kong tin-ni dong wanino nining? Ci dong oo neno ni odiko waneno polic obino gubedo ka coyo en odi ma gibalo-ni ee onongo odi mukene gicwinyo dong oo kine ka cawa apar me dyewor-ni dok waneno mac ocako wang dok to ci dong gin mutimme mere obedo eni ci dong ngo ma giloko wan pe wangeyo. Me caa-ni wa lutino eni weng wabuto kwedgi i lum wa i lung piny ka ca jami wa bene mukene tye kunu ma bene dok ki koni dok watamo ni dok koni dok obibedo to myero wan waring en tyen tyen lokke pe wangeyo ento wawinyo ni lok pa ngom moni. Lworo dong ceng dong cito ato eni kono dong wadok i lum kono ni nen wangeyo kor. Cwinywa tye ni myero wadok wabut i lum. Ma dong waromo o kono botwa ya dong wangeyo ko ci dong gin atye ka time ma piny oru kwede pii malo eni bene kele keken lworo omako wa lutino watye ka lworo cito kunu gin moni ka ingeyo kong ingeyo ibedo lwor. Ci aneno guyeko but gudi kuca keken pe dong gubedo. Tung kany ngat mo pe. Kono lucici ki jo pa Cilo pingo wan dok lokke gudo kany kaka wa gire pat. Gimako en nget gudo ca ni wa i kona ca. Pe tye latela nyo lalony mo ma ogwoko bino otamo ni etit botwu kong ngo kikom mutimme wek pe dok wun wubed ki lworo tutwal. Ngat oo pe mapat ki in ma pwod io i cawa ni eni wek keken niang tye dong aniang ki boti in aye dong ijingo cwiny agwoka. An bene pud atye ka yenyo lok ci ka gwok ayenyo ma pud atye i area kany ci adwoga awaco ki botwu ngo mutimme. An bene apwoya. Man en aye gin ma atamo ni akel botwu lutwa, an ladit-ti Ben, atye i atek.